Te hudukkoi pele de bai, sang dega ekkena. O Bhogoban. Aro ekkan tomare hong, friends. Jade jade dijonor temmang utte de. Agedi mui sigon takke sangadik guri mane poggulo hang. Ei poggulo sininei hetei. Hello friends, welcome back my YouTube channel Uttoben Vlog guys. Te ecche olode mui jangotte Sodogonchuri, sorry, Songrasuri. Te Songrasuri hi harone jangor tumi hobor peba, ekka ham agede. Emergency te jei pangotte friends. Te jade jade iye ghor lak peyong idi. Ei ye jumo ghor toledi. Iyot ekkan age, aro iyo ui toledi age. Ei je. Iyot ekkan age, aro se toledi ui gajo andole andole iye se uju ekkan age. Te aro uyo uguredi ekkan age, tomare hakke degem. Te video bo judi gom lagede oi tomar ecche video bo, ekkena like, share and comment golle dol obo. Iye danani ekke gari podo pajarat de. Ejo hintu madi dege. Diyot mulo utte de ai. Wah, jun. Huh. Je dangor age jumon. Te aro ette ette. Iye tumi so. Iyot ghor lak peye aro de. Tinen. Iyot ekkan. Iyot ekkan. Ubor ekkan. Iyeno. Iyeno. Bor age juman iyeno. Tin giri iye obode. Ei toledi jum sullon tarangor. Ei gorani. Te ami jette olode iye dal doire. Ei Surot, Surot Chakma, ekka hai dena mani. De o bai tui. Hai dena tui ekkena. Tui dena. De attan de puri hode. Dena da. Please. Bah, pir pir awa. Uff. Iyen do danani dol oye je toi. Jum sullon dai. Jum sullon dai. Jum sullon dai, friends. Danani ene dol oye. Soli dile huji obo. Danani. Dijone jum sullon. Je ama adame ene. Uyo tinen ghor hongotte siyottun. Ubon obode tara ghoran mottigan. Ar toledi u se digiri degede sini har har. Oh. Te friends, ekkene ole muro utte ele dagong. Muro udi udi jangor. Enne goda gammo. Ei do mui je video hiyom dali no parongor. Te moro ekka problem tai, enette video yo banei no parong. Senotte ecche ole ekko banangor mui video. Hi hom? Hi hom? Ekkena mui Songrasuri jangotte olode. Ekka emergency ham age noi. Esene. Ei mo paccho ule jer. Te friends, ikkine olode ekkan dojar oyegi pottan. Indi jan olode Gulsap soradi, te indi ole Songrasuri, Sodogonchuri sindi jei pare, te Rajmondol sugo jei pare. Te ami jeyonge pottan ole indi. Te tui do indi jebede da? Indi jem mui, jem mui. Ah, te homo hoi din hobe hoide sidu? 2-3 din thei parangoi. Ah. Te video banette. Video banette. Bera jette ai. Te hi iyot jirotte? Te hundi jotte? Komlanogor. Oh. Se tara Komlanogor bile jadonne friends. Te ami indi udiloi de, te igune indi jadon toledi pottanodi. Te friends, ikkine olode ei ye bachuri togeye, bachuriyo peye balukko, ek sajor obak. Te indi Komlanogor, indi ole jor aner ikkine. Te indi thega side-to indi ole jor no aner de. Te ikke mui agonge olode main langelo pidit, te ikke olode indi polegoi Songrasuri di puri moddhe ai, Sodogonchuri jande ai de indi. Te indi ole Komlanogoran. Ei indittun ecchedi ai de. Te ei pottanodi jande olode hi hom iyet, iye, Rajmondolo suk, Rajmondolo sukko indi jande. Te mui jangotte ole indi lama olode. Ikkine jette olode iye jare jare. Te ei oboladi ne do agede bai. He? Oh. Aro ekkan tomare hong, friends, jade jade dijonor temmang utte de, agedi mui sigon takke sangadik guri mane poggulo hang. Ei sen idot udinei poggulo jabor ekko iyot. Hintu gajjar ni no degede ai de. Ei pokgulo sinine hette dol dol pokgulo un. Ei dijone indi ekka sana bai tui. Oh, tui dole mui hole noyo saj. Bekka hai de obar dol gurinei. Hai. Hai. Pokgulo hette o? Te hudukko pele de bai, sang dega ekkena. O bobo ba o. Bana haj sottun. Dega, dega. Jodong de obarit. Ikkena ole friends, pet boron pokgulo hei hai. Pet boron pokgulo hei hai ikkene muro lamitte. Gom bile ba amare ekjon guri aro. Aro abo hoda do. Iye muro lamitte ai de ui toledi guri pottanodi jeyong guri ai. Yo. Ai bai. Dole de. De sir. Yo, hop, hop. De bachchuri uno ek side pare onge do bai o. Aramse gurinei. Gele male na order dibe goi di. Bachchuri hodonge male na thik se. Ui, jar bor ekko da orer. Ba, indi hugur loi jar berele, hugur loi jar berele sangadik pebo. Indi guyo pebo ni bai. Ena indi gui poni tumi. Oh. Te indi sigar no goron? Oh. Ei, oi, huro oye iyot agede bai. Se onge nai? Je, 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 je. Oho, sorat pocche, friend, sorat, sorat. Juri ai, sorat mane je juri ai yen de. Motte. Jottun pani hande. De, do. Tono do, narehulo no sana sot. Te friends, ene do iyottun pani tani ejon no hei, pani tani hei ate iyottun lot dibonge, toledi ja puribo de ai de. Tomare ekkan hoda hong, tumi do je hoito tare sini no paro. Iye tare, iye degor obe tare iyo. Te bachchuri ekka dega. Te ibe do je sino obe, ibe bachchuri. Je dega obe, mone gorongotte ai. Te ibe ole sulle salle narehul. Te ibe olode narehul. Te je ibeyo degor tumi. Te follow, subscribe ar option an siben ekka sona tumi. Je deba si, siyeno. Follow goro, subscribe guri dido. Badi gurinei. Esene hongotte. Bekkani dega jai do je sele malene. Senotte ekka follow, subscribe guri dido, friend. Te muiyo ingile dole guri video banebar chesta gorim. Te pajalami video judi banei parongge oi, sokke dole dale mane tumiyo hobor para ebong seyo paro para. Sene ai de, friends. Ikkine ole pani he ai jette ai lare guri. Ikkine ole friends finally lumei de gorot. Ejo bekkuyo no pong, aam ha bocchonge. Ei tile tigi aam. Ekkene hangotte ai. Aam he ai te battemme. Hintu time hoita bacche de ekkene. Oi, yong noi de, hoita bacche hode. 9:44. Te hakkene te batte onge. Te ekkene ole friend, aam tam he ai. Ekkene ole aro bhat hana. Te indi moso hacche boyo har. Hotte bai? Oh, ha. Te ibe ole mo bhatto. Te iyen ole muris. Te iyen ole ucche. Iye suguri sak. Iyen ole suguri dadi. Te bachchuri. Iyen ole huro era. Te ekkene aramse guri bhat hei ai te. Aro hi de ebar age degen. Te ekkene ole deya uyo joraner. Te friends, ekkene olode bhat tat hei ajer olung. Ajer bijore ar ekkena delam dim. Delam di dai. Te deya uyo jode friends, content hissu no nigiler. Video bo ittur doge friends, te mone goronge ecche video bo gom lagibo tomattun, gom pele like, share and subscribe guri dido. Te video bo do Facebook ot do dalim, YouTube ot do dalim. Te Facebook page o yo ekkena follow guri do. YouTube channel o jara jara nuo nuo so, te YouTube channel o ekkena subscribe guri dido. Next dega obong nuo video loi friends. Bye bye. Bekkun gom theyo friends.